Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Terima kasih kepada anak-anak yang telah mengikuti kelas Google Meet sebentar tadi. Jadi bagi anak-anak yang tak sempat, boleh rujuk pada video penerangan ringkas ini untuk pelajaran sebentar tadi. Jadi anak-anak sekalian, untuk pagi ini kita masih lagi berada dalam pelajaran 7, yaitu berdikari. Tajuk ini adalah kesinambungan pembelajaran kita pada minggu lepas. Jadi sebelum kita mula, anak-anak boleh lihat dahulu objektif pembelajaran kita pada pagi ini. Yang pertama yaitu anak-anak dapat mengetahui ciri-ciri orang yang berdikari. Kalau yang ini anak-anak sekian boleh rujuk pada buku teks muka surat 71. Yang kedua yaitu mengetahui ciri-ciri orang yang tidak berdikari. Untuk yang kedua ini tidak ada dalam buku teks, cuma Ustaz masukkan dalam objektif ini dalam pembelajaran pada pagi ini supaya anak lebih faham berhubung tentang tajuk berdikari ini. Biasanya ni yang kedua ni lawannya adalah yang pertama itulah objektif yang pertama. Yang ketiga yaitu anak-anak dapat mengetahui contoh keperluan manusia. Apa contoh-contoh keperluan yang mendorong manusia untuk berdikari. Itu objektif yang ketiga. Jadi anak-anak sekalian, sebelum kita meneruskan, di sini Ustaz nak anak-anak lihat tugasan yang Ustaz berikan pada minggu lepas, yaitu Ustaz ada ingatkan kepada anak-anak untuk supaya menghafal dalil berdikari, seperti mana yang ada dalam surah An-Nisa ayat 32. Kalau dalam kelas tadi Ustaz pilih beberapa orang untuk semak hafalan anak-anak. Bagi yang tak sempat ini mungkin boleh buat semakan hafalan sendirilah. Mungkin tak boleh tolong kepada abang ke kakak ke untuk semak bacaan kamu. Anak-anak sekalian, kita masuk kepada pembelajaran kita yang pertama, yaitu ciri-ciri orang yang berdikari. Ciri-ciri orang yang berdikari ada 6 yang Ustaz senaraikan berdasarkan buku teks muka surat 71. Apa dia 6 tersebut? Sebelum itu anak-anak sekalian, seperti mana yang anak-anak sudah maklum apa yang dimaksudkan dengan berdikari. Kalau minggu lepas Ustaz sudah sentuh berhubung tentang maksud berdikari, yaitu tidak mengharapkan pertolongan orang lain untuk mendapatkan sesuatu keperluan bagi dirinya. Itu yang dimaksudkan dengan berdikari. Kita masuk kepada ciri-ciri. Ada 6 tadi. Yang pertama yaitu orang yang berdikari ini adalah orang yang rajin berusaha untuk menyediakan keperluan dirinya. Dia akan berusaha lagi dan lagi lah. Itu yang pertama. Yang kedua yaitu tidak berputus asa. Bila dia inginkan sesuatu, walaupun pada awalnya dia gagal ataupun tidak dapat melaksanakan apa yang dia inginkan, tapi itu bukan sebagai memberikan dia patah semangat untuk berusaha untuk capai apa yang dia mau. Sebaliknya dia terus dan berusaha lagi dan lagi lah. Itu yang dikatakan tidak berputus asa. Dan yang ketiga yaitu bersemangat tinggi. Bersemangat tinggi. Bagi orang yang berdikari ini kita akan nampak dia ini bersemangat tinggi. Untuk capai apa yang dia mahukan, untuk dia memperoleh apa yang dia nak. Dia bersemangat tinggi. Yang keempat yaitu berani mencuba. Dan yang kelima bersedia menghadapi kesusahan. Sebagai contohlah kan, kita ni nak
rumah besar, contoh. Okey, pada umur begini aku nak ada rumah besar, kereta besar dan sebagainya. Tapi untuk capai benda tersebut, okey, pasti kita perlu berdikari dan memang akan ada ujian, dugaan, kesusahan yang kita akan hadapi. Okey, tetapi pada penghujungnya, okey, kita juga yang akan memperoleh manfaat tersebut. Dan yang terakhir, ciri-ciri orang yang berdikari yaitu bertawakal kepada Allah. Sudah dia berusaha, dia sudah bersemangat untuk buat sesuatu perkara, berani dan sebagainya. Di akhir sekali dia bertawakal ataupun berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Seterusnya anak-anak sekalian, kita masuk yang kedua. Okey. Kita masuk yang kedua yaitu ciri-ciri orang yang tidak berdikari. Ini yang Ustaz sebutkan tadi. Okey, ini tidak ada dalam buku teks tetapi Ustaz ambil kira berlawanan lah dengan yang pertama tadi, ciri orang yang berdikari. Okey, ciri-ciri orang yang tidak berdikari ada 6 yang Ustaz senaraikan. Yang pertama, malas berusaha, cepat berputus asa, takut mencuba, tidak bersemangat tinggi, takut menghadapi kesusahan. Yang terakhir, dia tidak bertawakal ataupun berserah diri kepada Allah. Ini berlawanan tadi yang pertama lah. Ciri orang yang berdikari. Dan yang terakhir anak-anak sekalian, pembelajaran kita pada pagi ini. Di sini ada Ustaz senaraikan beberapa contoh keperluan yang mendorong manusia ataupun orang lain untuk berdikari bagi menyediakan keperluannya tersebut. Ini anak-anak boleh rujuk dalam buku teks muka surat 72. Jadi Ustaz keluarkan dalam slide ini untuk anak-anak nampak untuk lebih jelas lah. Apa yang mendorong manusia untuk berdikari? Yang pertama, dia perlu berdikari supaya dia dapat menyediakan keperluan makan dan minum. Sama ada dirinya, keluarganya dan sesiapa sahaja yang bersama dengan dia lah. Itu yang pertama, dia kena bekerja, dia kena berusaha, contohnya mencari rezeki untuk apa? Untuk memenuhi keperluan makan dan minum. Yang kedua yaitu keperluan pelajaran. Contohnya dia nak belajar sampai universiti. Bila sudah belajar universiti, dia dapat pekerjaan yang baik. Jadi untuk dia capai itu, dia kena berdikari. Dan yang ketiga yaitu tempat tinggal. Semua manusia nak tinggal, ada tempat tinggal kan. Jadi untuk ada tempat tinggal tu dia kena berdikari untuk cari rezeki supaya dia dapat menyediakan tempat tinggal untuk dirinya ataupun keluarga ataupun siapa saja yang bersama dengan dia lah. Dan yang keempat yaitu kendaraan. Yang kelima yaitu keperluan pakaian. Dan yang terakhir yaitu perhiasan. Ini dia banyak lagi lah contoh-contoh lain sebenarnya. Ini Ustaz ambil yang berdasarkan dalam buku teks. Jadi Ustaz keluarkan dalam slide ini supaya anak-anak boleh faham. Jadi ini antaranya yang kita panggil kenapa manusia perlu berdikari. Untuk dia memenuhi keperluan apa. Jadi bila dia tahu sudah keperluan tersebut, ini benda yang asas yang perlu dia sediakan, jadi dia akan berdikari, berusaha untuk melakukan perkara tersebut dan tidak mengharapkan pertolongan orang lain untuk dia memperoleh sesuatu keperluan lah untuk dirinya. Itu sahaja anak-anak sekalian yang Ustaz terangkan secara ringkas dalam video ringkas ini. Jadi anak-anak yang tak sempat boleh salin tugasan ini dalam buku tauhid, buku akhlak, buku tulis akhlak. Nanti Ustaz akan antar dalam kelas slide dalam bentuk PDF. Jadi itu saja yang pembelajaran kita pada pagi ini. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.